Nina beqhawe, nina bembube, ngiyanibingelela bakwethu enhla nasezansi. Nina bembube eshobali isilikithi, nina bakaHlamvana Bhulu umlilo endulinde ubaswe ngomantshonga benoqele bani. Ngibingelelwa intunga lasenhla kwaSokhumalo, ngukholo ngwakwaKhumalo bakwethu kwikholo Khumalo TV. Ngizophosa nje sivivaneni ngabantu bakwaHlabisa. Abantu bakwaHlabisa-ke kuseabantu bakwaNgcobo, ukhokho wabo-ke uMagunya. uMagunya-ke owabe-ke akhe-ke umuzi wakhe-ke waselangeni esithangameni-ke phezu komfula-ke uThukela. Kuthiwa-ke ilanga lalithi maliphuma-ke liphumele-ke kulowo muzi-ke kaMagunya-ke kwase kuthiwa-ke kuselangeni. uMagunya-ke ubaba wakhe kwakuwuMzoca kaDingile kaNgcobo kaVumezitha. uMagunya-ke wazala-ke eNdlunkulu-ke wazala-ke uBhebhe. uBhebhe-ke wazala-ke uTayi, wazala-ke uThondolozi-ke kanye-ke noDubo. Liyavela-ke igama-ke likaTayi-ke ibongweni ngezisilo-ke uShaka uma kuthiwa-ke oDabula emathandleni abantu abakaTayi abebegodola beya kumacingwane-ke eNgonyameni. Umfowabo uBhebhe-ke umfowabo-ke kaBhebhe-ke uNgono-ke uyena-ke wazala bakwaHlabisa. Wagcina-ke edubile-ke ikhaya ngemva-ke ukuba sekube khona-ke ungaboni-ke ngasolinye-ke nomfowabo-ke uBhebhe. Waphikelela-ke ngasey'ntabeni-ke zaseMabedlana naphesheya-ke kwemfolozi-ke emhlophe-ke. uNgono-ke wazala-ke uNqina, nina beqhawe. uNqina-ke wazala-ke uMdinwa, wayebuye kaziwe-ke ukuthi-ke uMgabi. uMdinwa-ke wazala-ke uNgotsha. uNgotsha-ke uyena-ke ozala-ke iNdlovukazi eyazala-ke isilo-ke uMpande. iNdlovukazi-ke uSongiya nina beqhawe yazala-ke isilo-ke uMpande. isilo-ke uMpande esazala-ke isilo-ke uCetshwayo. isilo uCetshwayo-ke sazala-ke isilo-ke uDinizulu. esazala-ke isilo-ke uSolomoni-ke uMaphumzana. esazala-ke isilo-ke uNyanga Yezizwe. nina beqhawe isilo-ke uSipheni. uBhusha kaNayisho esazala-ke isilo-ke uMhlokombane-ke esazala-ke isilo-ke esibusayo-ke njengamanje-ke isilo-ke uMisuzulu. nina beqhawe, nina bembube-ke. Kanti-ke kwenye indlu-ke uNgotsha wazala-ke Wolizibi kanye-ke noMkhoswa owazala-ke uSomfula-ke. uSomfula-ke isona-ke sithakazelo esiqhama kakhulu-ke kubantu-ke bakwaHlabisa. uWolizibi-ke wazala-ke uMbopha. uMbopha-ke owashona-ke ngenkathi-ke umntwana-ke uyiBhebhu-ke Zulu eshokoxisa-ke esigodlweni-ke sesilo-ke uMpande-ke. uMbopha-ke wabeke engezinye-ke zeyikhulu-ke wabeke ngezinye-ke zeyikhulu-ke zesilo-ke uMpande. uMbopha-ke wazala-ke uBalansonto. nina beqhawe. Ake ngimeke lapho, babaluleke kakhulu abantu bakwaHlabisa ngoba phela bazala-ke iNgonyama-ke uMpande. Yilokho-ke bengifisa kakhulu-ke ukuthi-ke kucacise. Bengifisa kakhulu-ke ukusho kucacise-ke ukuthi-ke bazala-ke isilo-ke uMpande. nina beqhawe-ke uWolizibi-ke naye waba ngesinye seyikhulu-ke sesilo-ke uMpande. Kanye-ke nendodana yakhe-ke uMbopha-ke. nina beqhawe, nina bembube-ke. ake ngimeke lapho, nina beqhawe, nina besilo baphile-ke abesilo baphile wonke kamagumbi-ke omhlaba. nina beqhawe. Akashongo njalo kaNdaba, uZulu salwa nempi, wasalwa nempi, amadube esandlwane. Akashongo njalo wenkosi, uZulu salwa nempi, wasalwa nempi, amadube esandlwane. Amangise esandlwane, uZulu salwa nempi. Nina besilo.